Амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь еиҿнакаауеит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәеи еицлабрақәеи. Убас жәабран 12 рзы ихацыркын аԥшӡара асезонқәа Аҟәафон 2018 захьӡу аицлабра. Раԥхьаӡа акәны уи аҳәаақәа ирҭагӡаны далкаахоит ашықәс зегьы аҩныҵҟа Аҟәафон хаҿыс иаиуа аҭыԥҳа. Лара лфотосахьақәа Аԥсны ахи аҵыхәеи абаннерқәа ирынҵахоит. Аҵыԥх имҩаԥган абри аҩыза аконкурс. Иазгәаҭатәуп уи алҵшәа даара ишыбзиаз, агәаҳәара ду шаҳнаҭаз. Ҳара ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы иалахәыз, ахҳәаа зызуаз, рхыԥхьаӡарала абри иазҿлымҳаз ауаа рацәаҩын. Убри иабзоураны даҽазнык абри аконкурс амҩаԥгара азыҳәан ҳхы иҭагалан абас ҳазныҟәеит. Ҵыԥх сынтәа идукылозар, аԥҟарақәа маҷк иԥсахын, иалаҳхуа аҭыԥҳа ааԥын мацара акәымкәан, ашықәс аамҭақәа зегьы дырхаҭарнакхоит. Ашықәс аҩныҵҟа лара ԥшь-хаҿсахьак рыла даарԥшхоит. Убри ҿыцтә ԥҟароуп. Уи анаҩсан, ҳа ҳкомпаниа ахьӡала иазгәасҭарц сҭахуп аконкурс иалахәу аҭыԥҳацәа зегьы ишссиру. Аконкурс мҩаԥысуан асоциалтә даҟьа Instagram аҿы. Иара аԥҟарақәас иамоу Аҟәафон ауааԥсыра ианрыланаҳәа анаҩс, уи рҽаладырхәыртә алшара рыман 16 шықәса зхыҵхьоу инадыркны 23 шықәса зхыҵуа рҟынӡа агәаҳәара змаз аҭыԥҳацәа зегь. Актәи аетап иазыԥҵәаз аамҭа анхыркәшаха ашьҭахь еилкаахеит аицлабра рҽшаладырхәыз 200-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥҳацәа. Дара рҟынтә аҩбатәи аетап ахь иалкаан 16-ҩык. Ҩымш ирылагӡаны имҩаԥысит апроект аиҿкааҩцәеи анаҩстәи аетап ахь инеиз аицлабра алахәылацәеи реибадырра. Аиҿцәажәараҿы аҭыԥҳацәа зегьы азааҭгылеит рнапы злаку, ирымоу агәҭакқәа, аԥсҭазаараҿы зҿлымҳара зырҭо ахырхарҭақәа уҳәа рхаҭара аазырԥшуа ҷыда ҟазшьақәа. Ари аицлабраҿы аиааира ҳзымгаргьы, уи ҳҽалаҳархәыртә алшара ахьҳауз ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит апроект алахәылацәа. Ҵыԥх иаҟаз аицлабраҿы схала смырхәӡеит, избанзар уа иаҟан аԥҟарақәа, абра Аԥсны даҟазар акәын аӡӷаб схала сырхәуа. Сара исылшеит, избанзар Аԥсны саҟаӡамызт. Ари апроект аҟынтәи сазыԥшуп агәалаҟазаара бзиа, нас аибадырра, аиҩызара. Сара сзыҳәан иаҳа аҵак амоуп аҽалахәра, аиаша азыҳәан, аиааира саиааргьы сҭахызар ҟалап, аха смаиааиргьы сгәы иалсуам. Аиаша уҳәозар, сара исҭахӡамызт схы аласырхәырц, аха сҩызцәа исабжьаргеит, бхы алархә, иҟало быздырӡом, балархуазаргьы ацәанырра ҿыцқәа бызцәырнагап, аҩызцәагь браҳап. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа афотоҭыхрақәа зегьы лнапы иануп афотоҭыхҩы Валентина Ваганова. Апроект иалахәу рахьтә анаҩстәи аетап ахь ԥшьҩык роуп инеиуа. Урҭ аԥшьҩык рфотосахьақәа Аҟәафон ахаҭарнакцәа Instagram ахь иҭаргалоит. Анаҩс асоциалтә даҟьа ахархәаҩцәа аԥшьҩык рҟынтәи еиҳа абжьы зырҭо аҭыԥҳацәа ҩыџьа афиналбжахь инеиуеит. Жәабран 23-24 рзы еилкаахоит бжьыҭирала иалкаахаз аҭыԥҳа лыхьӡ. Лара 2018 шықәсазы амобилтә еимадара Аҟәафон дахаҿхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.